Ukilendevo pandima. Ukilendevo miria maola. Ukilendevo saa ola ya. Eche weke fa furemini faraka unikilenguno yaro. Mbono. Mekyo nyima fa keno. Memo do to fala weye. Memeke kambo na kilangwa wono yo liro. Wotova Yesu Christ. Akilingwe wa mu alala dila. Ata le kilengo fa dula dan ay banala dan. Are mo de fina dan, are so na dan. Ay sangila dan, ay tilela dan. Are bi mesen na dan, are ko memba na dan. Mo ya fi minda maena. Ata le fra yo lila dan. Yesu Christ ani al fo ala ta lela. Ata le ola finyima kwansengo no nyin. Kono Yesu ni mo no yo li yemfaduma. Mo wono onu manyi ne ake wa nukuma. Ake ba ola nukuma ananore fanetu. Mo wono ane kwandi baro anikilende ya ba. Ale wono wondi Yesu. Ofara ya ga Yesu bora ata lela kana to mo anu fene. Aruke kamo torore wondema. Aruke bo Yesu ni me mo anu manyi. Mini mala mo na pini kwala ofonka akela. Ufa buka oro wetala nyala mafa. Jésus a fait awkata nyala ma. Ufara ke Yesu na pini jambi. Yesu fara na ke ofala kola. Moya ma wono unufa Yesu bira ka ko ngakolo memma. Andi Yesu kwangwa ko me ko ya makela me amako ya masike. Yesu ni mo ala de ngora wore fala. Alla di famala ake ka koyo libeke. Akiwa ka koyo li de make mmagbeli amma. Afanga kulu saya afanga ko. Ofanga bawola ala Yesu bi kala boka bururo. Yesu yalla ala wara kukura katuna ka ala wara. Yesu fanga saron katambi mo yo lila. Yesu kiwa kanjo li dema nda yininga mena. Yesu ko amen tora ka wonna ambo dema. Yesu kiwa ka mola fa yusu kimarela anise wala. Mo yusu kimarewa kwa santra Yesu dafe. Mo tikilantu sa mawuro utima Yesu ribi atari la bandala. Atale atale la finyi mafala. Atale wala moti kilantuno moti tifatuno. Noka Yesu kibaka mambo nyimala antremfe na Timotima. No moti kilantu nyinama. Ofara ke Yesu kunti yama kwasi mento sentena. Watile bando Yesu sentena kunti bila vaka lenta dalara. Nimo lara le Yesu la itikilantu nyina yaro. Ni lara Yesu la itikitun kasise onu fasi ina ma wontina ni lara Yesu la ima ko sa tu ala ka saraka onu bo ala sa fe ni saraka onu bo ala ko ayni la Yesu va dorona itikilantun kilansatun ala la kita boko femventikitun falla Yesu la Yesu ki wa kan bon kilan ko robi ni Yesu la kai bi ha du kuma ni Yesu la kuma kan bira ima ko sa tun la se ko men fenfena ibonyima Yesu tra inveti motima Itika tun kilende ala yoena imana ko wore fala. Utuma so mbano mbata ko manyi mala joma. Asa be ra fonde. Dunyara kunti fila fono. Afala fola to mo altale. Afila na otomo sentana. Sentana mo kunti la aya mafo. Aizu ya mafo haro. Sentana mo yo liva kama. Ai fali ni kilena na dunyaro. Ay kelele na ani ko yama dama na duninyaro ay pandile na ani ko yama sudama tendana du to mfa nyalama duuro ni mo yama no fara ul meta no fa min duuro fen sanu bollo antore o abi diva timoti matum amaso tore min no ka wan torla tendana gila tala du faro ala gila wala kare bafo atama magbele monu yoli fo tamana gila kuma mo yama min ko yama kela ul fo tamana gila kuma Ansa vem ala wara. Ambita menva Timoti nyala mana kila kuma. Kono, na valti amda amta sen dana kila kuma. Atale ahabada nima ya wala kunti wala. Aizu nyima wala. Afanga ko ko yama kela afanga ko. Atale moyo lifafe. Asawa dila anizu jima. Ave mono yo li finyima ro ay mina banu yi. Atale duwa bolo mento mara ngene. Umu kila mina Mili kila ala era onu fa bo metano. Duro mono yo li kontane fa mantole. Paliza tunno kai. Pandiza tunno. Tunga fono. Alla kila wota la du faro. Kila do mo de mo lundo atama mbele. Kono Yesu Christ alla di otamando kila goma.
Yesu ave kamwende ma mini mta alla kila kuma mini mba ta alla kila kuma unaka yala makilama ko ya makara unu kuma unu boraro wonda fa ayesu fara ake fala kola anda fa ala la makoto atale ni kuradi unuma ni wiva kome atale ni abadan ni vangola ada fa ada nu fara amtala atale warafa molle ka keno uda ka ka sende na kila ka tala wara fukula wala jamana la kila kuma udi ala katikati ave kala ni duma ave no fara wonta duro mbono utuluma lo membe kuma na yusero atale fo kuma ne ye takwala sende na boka fele ya kuma nyima mawala sende na boka fele ya ini nyisi no va ini sisi no va kama sarakala sende na ave kaifa yusi ama yolila ave kayata du ya maro ni va tia mendo oka sende na kila wabira ule zula kila wabira Yesu kumva mkilala tunyama ane abadan nimaya wafo Yesu mbife seitan saive tu izani mindala tungu koro e abadan ni fasorna goro Tulikriwa toka mjadu raso uye nara atra yiko kolondo ulendo mjadu kemo sire yin kolonda mjado ko do vile kemo ko menafe kemo ko ngoile mbimi Museo ko e ngala ni ko yiro amina benza utamono man ntamono tema ntayamala mo benza ntema he muse ni nira zo mbeyan feka ini yifule falamo museo rafa he yiko benza bolo yiwudle ka mama imana so ne bolo ka yiko kolongo sara yang kono ke mo rafa e momori yikemi kana balatu kono momo yimi Bi min dilema ikana te balatu muzera faye kunyi ma feme zavete ni moti makata yiko alafa kyo mama ko yiwula mbimi kyo wako tele surugilena muzera ko kyo mo sambu kyo wako aira ele manyimake kyo wako eto nya fola kama solo ini kyo mo luli fora iko ka mimolo ila suru maola muzera ko kyo mo kere ko da maso alemi mafaye da zon tise ka ke alla mo fa muila ari ni ga like bo alla bato mende mo alla bato na ko ba ye kuma wa kala kena araye wa femfe maola ara faye aka alla bato to nya mo anini museko da so kisi bana la mento Chris na alla te mendo alla kila ire falanna ke mo ora fo mo kisi bala es Chris musera fo atara burla atara duro ara kule bala so uyoli una ndike mo do Krista fon moyoli bora duro katawo ke mo mafele duro mo ba wono ondi Yesu bi andra duro ala ko wande manyam fala la ko ela mo jema de gera Yesu ma anda fo tuzunga ya ndaso kisi ba dunya ro Yesu yi mindi musema fi mola mo yi mimina yi maola wi mola mba ke yoli kula Yesu no afe kanyale no yisi kimadiama duro manu yoli wondi Yesu nyininga anana hakeko Yesu ni jwa kawke kama soron alla di famala alimo ma Yesu nyala awumfe arenson mo jwa ka kuma Yesu ye ani le kuma na mi awa ka ila ke liga kuma ni la ni va temendo ai bila va ka tela san kolero itrafa na ka kude mbo isona Yesu ma awa ka yakeko ni ra yininga bi ai hake da makula fa ni ra yininga awa ko keye utima Yesu ala difanemo dunia kero ane ko manatu Yesu ko ma duni noka na fulti ba homo afre bore kunyima wo ane kunyima timotima asayore fasene mutu buluko lendo to Lazar wo sare no ala tingiyala Lazar wo telefone wo ma kongwa no ala nyamantila girimpere mbebela duma ano fatombo ka domo nyamantila ule vanena ka dama nemu Kile vatura Lazaro o fara atara la wara. Ula tore o banda katoko timotima. Una fuluti o fara ande kaburu nyima ora bengo ye. Na fuluti o atalta bafaro asene torla fatimotima. Tile dotora tore o faro are ala wara ye. Arafa alama ndema. Arafa alama awne Lazar la nama kabudu dibla yiro ka sa nema. Arafa antore biketa malendo.
na fultiri min zoro ma wo yengbe ma min mi wala wara unu ko ama afuli ba yengon te gila lante ke benna motike kato wala wara into nya alama motike fana kato nya alama inta ala wara kuna fulti ura miri a nonde mo lulu bala gila ala na fulti ura fo alama ali lesal lamna kala ta donde ma auto nyafo arafa anzafe a donde kenni na ambi kanya mindo na fulti uko ali mo bora ala wara kata mo le kaunde ambe tobi andaba na fulti woye ato nyama wala ni mo malala la kumena ali mo bora ala wara kata o kaunde otilala mbono Yesu Christ aboro fali wuro ako ambe to nyafo anu la kumena amin fala nuru bira awta tataro we wa abadan ni maya usar nafa na fulutiwo amata tataro de kawan na fulu banu abulu kama zara amala la kumen bira ni teminde duninyaro ana fulewo yo litienda amakosa alala anu afa ka to katu amiriyan za ka fana ne fala alako amfarinda ben kama kono fe mavisa niko lazara mata ala wara ka fa bulu ko lemfane kama zoro ala kumembira anitemede duninyaro are ko suuda mage mindi alaye lazara ra fani le ben kata ala wara me kaji de dunya mindo atema yang ningira temindo ala wara mote fatu yimo angili mala afongola mba afani le ben yo kata ala wara mo ma so ni mo fala bifa alla kumenko amo tiki femben so na duninyaro memeke mo niro mo ko minge duninyaro Popo ayira la ne ta ala wara fa ne ta nya ala mafa mbo ala ya e ala so ntima mindo ye juzara yuzu kuindala awa pasila ala kai na tuna ka ndo awa fe kala yuzu jima dima anala sewa museno chomano utul maso ala re kumanyimala nama ala re kumanyimala na mwanu yolima ala re kenyima so we awa fe o yoli ni don kenkenna ene wona don kengola ono la kengora wontono wonta kenkura wala kengo awala ki kenfongola noka kilan sa tunno pandisa tunno kongo sa no sendenate mola kilano noka nonyi nyale mfase no timotima mote kitala no finja mala no mote kitala finyi mala no ne president do kele pokakan kauko wotara o la duruginu bi o rabila o kana wotara no yo li tra president ngora o norela amadiaye anda maka kan val mo vela alala ala tison kado ala kengola yiso norela ane ake bai kuma moti kitala ala wara ko mi so nda nyamfe ndiko ya mamen ke dununyaro o baye njoli yusefinka njuse kibaka ko mate ke lamfandi bollo Yesu Christ o baka kan ka o yuse ko ala rala kila na Yesu arafa nyori la ke fala kula Yesu roka sobi mfala kula o fara ke arenta Yesu vimbi arata Yesu nyima dimma mi kuyima mene kela o atale kondo afenfe maola na kuyima fuwe fa ala wara kume fana kore farara kato ko mbe bola njusero dama muko ya mafala ni Yesu rengiselo ko tuwa mendo me kiwa ka kuyima ke ni Yesu rengiselo ko tuwa mendo me kiwa ka do ala ke nyima men zonde wala mi Yesu kuma men fonde ayamanti bayo tulumba ke kamonu yo likile azafe ala ka funti yanfanu norero o farake ay fanu nyima no karafeti ko ola moda maro fanu soron kado kafu ba woro ni yamanti ndo kengola mende fane wonubi ada ma fennafa yamanti ri kyomo doye o fanu nyima sa men kana kyomo wona ata fanu nyima la ana kila ande yamanti ana ala fanu nyima woro ala drugi ma ben felentama yamanti je bora arafa la boynu ma o ki jabira ona kiri ona lenduma mbonu Yesu kunge amfani tike kata alawara fonsonda Yesu la kokoyama foka Yesu nyininga kangela manfefe wala kula pansa mbeke kata la kenyima wala mbonu nemma so Yesu la ko fama na ole na fa kumemba mina lela kasu duma nemma so Yesu la ko mangango fama ntiki tala ala wara bitala nya ala mafa mbonu kuma nganje ka tunya wara fonde
nkabango la Yesu la ko mankaendo mo maso mo fala timami mbekiva ka Yesu la ko kesorombi wela la bi ka fo Yesu mo ala la divala ini bo wala kero Yesu renda ben ane taala wara katuno ka kude hake mo kele ala denfela ala ki do mako mbuwa na kefara inen tadima ala ki do mako amba ba kata ko bida bala mbeta ko yolu suda makeno mendinde apo na fole fara fela ala ka ta diama ala ki do ma o sewra bo ala na fole ba ya bolo ala wul ba za kuma arafa anna fole ba ton bi andana so antra mombili ya kata du baro atara du baro ko te ya nela ala wuri tienda bi no ba ko me fato ari ka ti bo enda bira ari feti ba ke ka boni oli kele ada bira ka to lenge muso no oli fe ka onna den ka tara no wara ari ka ti mi adi riba we bra kwa da ko me tachi si nyamfe ari ko ya ma oli ke ala fe mba oli tie nyamfe ko ngo ba do ndaw nyamalaro ko ngo bara bira ave ka bara ya fa yoli mo sa fe ka bara diama mo no yoli badaro abo mini madwala dama bandaro na fulti dira bira ala tala ko teno kuma bindo amiliera fandima kongo ara bira no afa ka ko te wonna balendo mo mon sa afa ka ko te wonna balendi ama kine wore miriya da bira arafo bara dende mo mbobolo on be kindo mbala no am fananse be fala kongo ela mbafa kana so ka tampo wara mbafa mpoye mpua de ake bi ala wara ani wara nzabe tu ni maila kila ni maila bara dena araso kata pola duuro akete mna pola luma ataye na pola lula ma pora yenala apo kinda marabu kata bira apo rabo naki veme alaki wala mpua ake bawo nkuma iwara de ala wara nzabe tu ni mana kila mbabe ni mala bara dena apo rabo ala bara dena ma una dugi ni mala mbabela nikigana unyisi ba fa ka masali ma fe na bo na ki nara na manse wala nyon fe ka masala na ki nara bi na ki fare no ko sita ka ke akende obi amane wana na ki tunde fa ne ko na yengo binto fe moyo li seura mbono Yesu ja kuma yirana ay ko yala ran kan nyamfe yoli na kila kuma ko diwo otulma to atale se be men fala ale mo kele o tende sa ale mo kele o yankili sa mo mo sa be me ala yanna mo no yoli tunda ale mo kele mini ko yima kela ale wo ala ran kan erigi de una dunya ro kawla kama ay ko ala ran kan nyamfe Yesu na rakanna kisi kante mara ben alala Yesu na rakamoni yoli kile mintunde no nina Yesu ma ay ku kinde ona nyamva kuama awonde bila sawala Yesu rabendeo kauni yoli makoto mini benama sawa atalela mo mini bitu bila yore na Yesu ma anzawadima Tegriwa toka mjadala ro uye nara atra yiko kolondo ulendo mujadala kemo chire kolonda Museo ko no vile ke mo ko menafe. Ke mo ko ile mbimi. Museo ko e ba ngala ni ko yiro amina. Benza utamo no man ntamo ntema. Utayamala mo ntayamala mo benza ntema. Muse ni la zo me yanfeka ini yibule falamo. Museo rafa yi ko benza bolo yiudle ka mama. Imana so no bolo ka yi ko kolondo. Kolongo sara yang. Kono ke mo rafa Momori yijami ikana balatu. Kono mama yimi ndilema ikana te balatu. Muzera faye. Kunyima hene. Zabe ni moti makata yiko. Alafa kyo mama ko yiwula mbimi. Kyo wako tele surugile na. Muzera ko kyo mo sambudu. Kyo wako aira ele manyimake. Kyo wako eto nya fola. Kama solo ini kyo mo luli fawara iko ka mimbolo ila suru maola. Muzera ko kemo kere ko da maso alimi mafaye da zon site ka ke Allah mo fa muila ari ni ga like bo ala batom mende
mo alla batonna ko baye kuma wa kala kena araye wa femfe maola ara faye aka alla baton to nyamu anini museko o ndaso kisi bana la mento Chris na na temindo alla kila ire falanna kemo ura fo mvomo kisi bala Chris musera fo atara burla atara duro ara kule bala so uyoli una ndike mo do Chris afon moyoli bola duro katawo kemo mafele duro mo ba wono ondi Yesu bi andra duro ala ko wande ma nyam fala la ko ela mo jema de gera Yesu ma anda fo tuzunga ya ndaso kisi ba dunu yaro Yesu yi mindi musema fi mola mo yi mimina yi maola wi mola mba ke yoli kola Yesu no afe kanyale ni yusu kimadiama duro mo no yoli ondi Yesu nyininga anana hakeko Yesu ni jwa kawke kamasoron Allah di famala alimo ma Yesu yinjala awumfe arenson mo jwa ka kuma Yesu ye anile kuma na mi awa ka ila ke liga kuma ni lalala ni va temendo ai bila va katela sankolero itrafe na ka kude mbo isana Yesu ma awa ka yake ko ni ra yininga bi ai yake da makula fa ni ra yininga awa ko keye ukilende fo pandima ukilende fo miriya ya maola ukilende fo saa ola ya etie weke fa fure min fara ka woni kilangono yaro mbonu mbe kyonyi manyima fa keno memo do to fala woye meme ke kambo na kilango wono yo liro wotofa Yesu Christ akilingbe fa mu alala dila ata le kilango fa dula dan ay bandala dan are mo di finna dan are so wana dan ay sangila dan ay tilela dan are bi mesen na dan are kol memba na dan moya fi minda mayena ata le fra yo lile dan Yesu Christ ani alfo alata lela ata le ola finyima kwanzengo no nyi kono Yesu ni mo no yo li yemfaduma mo wono onu manyi ne ake wanu kuma ake ba ola no kuma ananore fane tu mo wono ane kwandi baro ani kilende ya ba ale wono wondi Yesu ye ofara ye ka Yesu bora ata lela kana to mo anu fene aruke kamotoro re wondema aruke bo Yesu ni me mo no manyi mini mala mo na pini kwala ofonka kela ofa bo ka woro o tala nyala mafa Yesu afa awakata nyala ma ofara ke Yesu na pini jambi Yesu fara na ke ofala kola mo ya ma wono unufa Yesu bira ka ko ngakolo memma andi Yesu pangwa ko me ko ya makela me amako ya masuike Yesu ni mu alala de ngora wore fala alla di famala ake ka koyo libeke ake wa ka koyo lida make mmagbeli amma afanga kulu saya afanga ko ofanga bawola ala Yesu bi kala boka bururo Yesu yalla ala wara kukura katuna ka ala wara Yesu fanga saron katambi mo yo lila Yesu kiwa kanjo lida ma nda yininga mena Yesu ko amen tora ka wonna ambo dema Yesu kiva kamola fa Yesu kimarela anese wala mo Yesu kimarewa kwa santra Yesu dafe mo tikilantusa mawuro utima Yesu ribi atari la bandala atale atale la finyi mafala atale wala mo tikilantu no mo tifatu no ka Yesu kiva kamambo nyimala antremfe na Timotima no mo tikilantu nyinama ofara ke Yesu kunti yama kwasi mento sentana wati la bando Yesu sentana kunti bila faka lenta dalaro ni mo la Yesu la itikilantu nyina yaro ni la Yesu la itikitun kasise onu fasi nyina ma wontina ni la Yesu la imakusatu ala kasaraka onu bo ala safe ni saraka onu bo ala ko ayni la Yesu fa darona itikilantu kilansatu ala la kitaboku femventikitun falla Yesu la Yesu kiwa kambon kilan ko rabbi ni Yesu la kaibi adu kuma ni Yesu la kuma kaimbira imakusatu la sisi kuma mfemfena ibonyima Yesu tra ifeti motima itikatun kilande ala yoena imana ko wore fala utulma ro mbano mbata kuma nyimala joma asa bera fonde dunyara kunti fila fono afala fole to mo altale afila na otomo sentana mo kuntila aya mafo aizu ya mafo haro
Tentana moyo lifa kama. Ay fali ni kile na dununyaro. Ay kelele na ni ko yama dama na dununyaro. Ay pandile na ni ko yama sudama. Tentana du to mfa nyalama. Duro ni moya manu fara ulmita no fa. Mini min duro femfen sanu bolo. Antore o abidiva timoti matum. Amaso tore mbino ka wan torla. Tentana gila tala du faro. Ala kila wala kare bafo atama magbele. Monu yoli fo tamana kila okuma. Moya mamil me ko yama kela wala fo tamana kila okuma. Anta fem ala wala. Ambita memva timoti ma nyala mana kila okuma. Kono na fa ti amida ambita tentana kila okuma. Atale ahabada nima wala kunti wala. Aizu nyima wala. Afanga ko ko yama kela afanga ko. Atale moyo lifafe. Asewa dila anisu jima. Ave monu yo lili finyima soro ay mina banu yi. Atale duwa bolo mento marangene. Umu gila mina. Mili mi gila ala era unu fa bo unu betano fa. Duuro monu yo li kontane fa man tole. Paliza tunno kai. Pandiza tunno. Tunga fono. Alla gila wota la du faro. Kile do mo de mo lundo atama ngbele. Kono Yesu Christ alla di otamando gila goma. Yesu ave kama ndema mimi mta alla kila kuma mimi mta alla kila kuma unaka yala makilama ko ya makara unukuma unuboraro wonda fa ayesu fara akefala kola anda fa ala la makoto atale ni kuradi unuma ni wiva pome atale ni abada ni vangola anda fa ananu fara amtala atale warafa molle ga keno oda ka sende na kila ka tala wara Fukula wala jamana ala na kila kuma. Udi ala katikati. Ave kala ni diuma. Ave no fara wonta duro. Mbono utuluma lo membe kuma na uyusero. Ata levo kuma neye. Takwala. Tentana bo ka fwele ya kuma nyima mawala. Tentana bo ka fwele ya ini nyisi no fa, ini sisi no fa kama sarakala. Tentana ave kaifa yusi ama yolila. Ave kayata du ya maro ni va tiamendo. Oka tentana kila abira. Ode tula kila abira. Yesu komba mo kilala to nyama ane abada nimaya wafo Yesu mbife taytan zaivetu isa ni mindala tungo koro e abada ni fatorna goro Tregrewa to ga mujaru raso uye nara atra yiko kolondo ulendo mujaru kemo tire yin kolonda mujaru ko do villa kemo ko menafe kemo ko ila mbimi Museko emaini ngana ni ko yiro amina. Benza utamono man ntamono tema. Ntayamala mo benza ntema. He muse ni nila zombe yanfeka ini yifule falama. Muse ora fa he yiko benza bolo yiudile ka mama. Imana so na bolo ka yiko kolondo. Kolongo sara yang. Kono ke mo ora fa e. Momori yike mi kana balatu. Kono momo yimi mi ndilema ikana te balatu muzera faye kunyima feme zavete ni moti makata yiko alafa kyo mama ko yiwla mbemi kyo wako tele surigilena muzeko kyo mo sambulo kyo wako aira ele manyimake kyo wako eto nya fola kama solo ini kyo mo luli fawara iko ka mimbolo ila turu maola muzeko kyo mo kere ko damaso ale mi mafaye da kon site ka ke alla mo fa muila ari ni ga lige bo alla bato mini bo alla bato na ko ba ye kuma wa kala kena araye wa fembe maola ara faye aka alla bato to nya mo anini museko ndaso kisi bana la mento Chris na na te mendo alla kila ira falanna to mo ora fo mo kisi bala es Chris musera fo atara bulla atara duro ara kule bala so uyoli una ndike mo do Chris davon moyoli bolo duro katawo ke mo mafele duro mo ba wono ondi Yesu bi andra duro ala ko wande manyam fala la ko ela mo jema de ke ra Yesu ma anda fo tuzunga ya ndaso kisi ba dunu yaro Yesu yi mindi musema fi mola o yi mimina yi maola wi mola mba ke yoli kula Yesu no afe kanyale no yisi gimadiama duro mo yoli ondi Yesu nyinga anana hakeko Yesu ni jwa kawke kama soron Allah di famana ali mo ma Yesu nyala awun fe arenso
mo yo ka kuma Yesu ye ali la kuma na ni awa ka ila ke liga kuma ni la ni ba te mendo ai bila ba ka te san kolero itrafa na ka kude mbo isala Yesu ma awa ka ya ke ko ni ra yini ngabi ai yake da makula fa ni ra yini nga awa ko ke ye utima Yesu ala difane mo dunia kero ane ko manatu Yesu ko mwa duni noka na fulti ba homo afre bore kunyima wo mwa wo ane kunyima timotima ase ore fasene mutu bulukulendo to Lazar wo sare no ala tingiyala Lazar wo telefane wo ma kongwa no ala nyamantila kilimpere mbebela duma anova tombo ka domu nyamantila wule vanena ka dama nemu kile vatura Lazar wo fara atara ala wara wala tore o banda katuba timotima wona fuluti wo fara ande kabulu nyima ora bengo ye na fuluti wo atata bafaro atele torla fatimotima tile dotora tore o faro are ala wara ye arafa alama ndema arafa alama awne le Lazar la nama ka bududi bela yiro ka sa nema arafa antore biketa malendo na fuluti min doro mawo yengbe Mami be ala wara unu kwama afuti ba yengon tegila lante ke benna motike kato ala wara into nya alama motike fana kato nya alama inta ala wara una fuluti ura miri a ndonde mo luli balagila ala na fuluti ura fo alama ali Lazar lamna kala ta donde ma a to nya fo arafa anta fe a ndonde ken na ambika nya mindo na fuluti uko ani mo bora ala wara kata mo le kaunde ambe tobi andaba na fuluti woye atu nya mawula ni mo mala ala kumena ale mo bora ala wara kata o kaunde otilala mbono Yesu Christ aboro fali wuro ako ambe tu nyafo anu la ala kumena amin fala nuru bira awta tataro we wa abadan ni ma yawo sor nafa na fulutiwo amata ta de kawan na fulu banu abulu kama soro amala la kuma mbira temde duninyaro ana fulewo yo litienda ama kusa alala anu afa ka to ka tu amiriyan za ka wana ne vala alako amfane nda ben kama kono fe ma visa niko Lazar mata ala wara ka fa bulu ko lemfane kama soro ala kuma mbira ani temde duninyaro are ko suuda mage mindi alaye Lazar rafani le ben kata ala wara me kaji da duniya mindo atema yang ninkira temindo ala wara mote fatu yemo angili mala afongola memba afani le ben yo kata ala wara mo ma so ni mo fala bifa alla kumanko amote ki femben so na duniya membe ke mo niro mo ko minge duniya ro fo ayira la ne ta ala wara fa ne ta nyala mafa mbo ala ya e ala so ntima mindo Yesu zara Yesu kuindala awa pasila alaka inatu na kando awa be kala Yesu kimadima anala sewa Museno chomano utulmaso ala re kumanyimala nama ala re kumanyimala na mwanu yolima ala re kenyima so we awa fe oyoli ni don kenkenna ene wona don kengola ono la kenkora wontono on ta kenkura wala kengo awala ki kenfongola noka kilan sa tunno pandi sa tunno kongo sa no sendenate mola kilano noka no nyi nyalen fate no timotima moti kitala no finja mala no moti kitala finyi mala no ne president o kele o kakan kawko wotara o la duruginu bi o rabila o kana wotara no yo di tra president ngora o norela amadiaye anda maka kan val mo fela alala ala tison kadwa ala kengo la yise norela ane ake bayi kuma moti kitala ala wara komi isor nda nyamfe ndiko ya mamenke dununyaro o baye njoli yuse zinka yuse kibaka ko mate ke lamfandi bullo Yesu Christ o baka kan kawo yuse ko ala rala kila na Yesu arafa nyori la ke fala kula Yesu roka sobi mfala kula o fara ke arenta Yesu zimbi arata Yesu nyima dimma mi kuyima mene kela o alta le konda femfe maola na kuyima uwe fa ala wara kume fa na kore farara
kato ko mbe bolangi sero dama mo ko ya ma fala ni yesu ri ngi sero ko tiwa mendo mbe kiwa ka kunyi make ni yesu ri ngi sero ko tiwa mendo mbe kiwa ka do ala ke nyima men zonde wala mi yesu ri kuma min fonde anya manti bayo tulumba ke kamonu yo likile atafe ala kafunti yamfanu norero o fara ke ay fanu nyima no karafeti ko ola moda maro fanu soron kado kafu ba woro ni yamanti ndo ke ngola min de fane wonu bi ada ma fenna fa yamanti ke mo doye o fanu nyima sa men kana ke ma wona ata fanu nyima la aneki la ande yamanti ana ala fanu nyima woro ala drugi ma ben felentama yamanti je bora ala fala boynu ma o ki jabira ona kiri ona len luma mbonu yesu kunge an falitike kata ala wara fonsonda yesu la ko koyama foka yesu nyininga kangela man fefe wala kula pansa mbeke kata ala la kenyima wala mbonu ne mazo yesu la ko fama na ole na fa kuma mbomina lela kasu luma ne mazo yesu la ko manga ngofama ntigi tala ala wara bitala nya ala mafa mbonu kuma nganje ka tunya wara fonde nka bangola yesu la ko mankaendo mo maso mo fala timami mbekiva ka yesu la ko gesorombi wela la bi ka fo yesu mu ala la divala ini bo wala kero yesu renda be an taala wara katuno ka kudei hake mo gele ala defela ala ki do mako mbuwa na kefara inen tadima ala ki do ma ko amba fa kata ko bida bala bita ko yolu sa suda ma keno mendinde apo na fole fara filala ka ta diama ala ki do ma o sewra bo aral na fole ba ya bolo ala wi ba sa kuma arafa anna fole batron bi andana so antra mombili ya kata du baro atara du baro ko te anela ala wuri tienda bi no ba ko me fato ari ka ti bo enda bira ale feti ba ke ka bonu yo likele ada bi ka tolenge musenu yo life ka onna den katala anwara asiga ti mi adiriba we ba da ko meta ji si nyamfe ale ko ya ma yo like ala fe mba on yo liti nyamfe ko ngo ba do ndaw nyamalaro ko ngo bara bira ave ka bara ya fa yoli mo sa fe ka bara diama monu yo li badaro abo min madu ala dama bandaro na fulti dira bira ala tala ko teno kuma bindo amilira fandima ko ngora bira no afa ka ko te wonna balendo mo mon sa ka ko te wonna balendi yama kine wore miriya da bira arafo bara dende mon pobolo on be kindo mbala no an fananse be fala ko ngola mbafa kana so ka tampo wara mbafo mpoye mpua be ake bi ala wara ani wara nzabe tu ni maila kila ini maila bara dena araso kata pola duuro akete mna pola luma ataye na pola lula ma pora yenala apo kinda mara buri kata bira apora vo naki feme alaki wora vo mpua ake ba won kuma iwara ni ala wara nzabe tu ni mana kila mbabe ni mala bara dena apora wala bara dena ma una dugi ni mala mbabela ni kigana unyisi ba fa ka mazali ma vene bo na kinara na manze wala nyomve ka matro na kinara bi na ki fare ne ko sita ka ke akende obi amale wana na ki tunde fa ne ko na yengo binto ve moyo li seura mbono yesu rija kuma yirana ay ko yala ran kari nyamfe yoli na kila kuma ko diwo otulma ko atale da be men fala ale mo kele o tendesa ale mo kele o yankilisa mo mo sabe meme yala yanna mo no yoli tunda ale mo kele mini ko yima kala ale wo ala ren kani erugi tuna dunya ro kawla kama ay ko ala ren kani nyamfe yesu na rakanna kisi kante mara ben alala yesu na rakamoni yo ligele min tunde no ninna yesu ma ay ku kinde ona nyam va puama awonda bi sawala yesu ra bende o kawni yo li makoto min be nama saw atalela mo min bi tubila
Iwara na Yesu ma antewa dima. Trekele watu waka mjadu raso. Uye nara atra iko kolondo. Ulendo mjadu kemo tire in kolondala. Mjadu kono vile kemo kome nafe. Kemo ko ile mbimi. Mjadu ko imagine ngala ni ko yiro amina. Benza utamono manu ntamono tema. Ntayama benza ntema. He muse nini la zombe yanfeka ini yibule falama. Muse ora fa he iko benza bolo yiudle ka mama. Imana so na bolo ka iko kolondo. Kolongo sara yang. Kono ke mawra fa e. Momori yike mi kana kwalatu. Kono momo yimi mi ndilema ikana te kwalatu. Muse ra fa e. Kunyima hene. Zabete ni moti makata yiko. Alafu kyo mama ko yiula mbimi. Kyo ko tele surugilena. Muse ko kyo mo sambu. Kyo ko aira ele manyimake. Kyo ko eto nya fola. Kama solo ini kyo mo luli fora iko ka mimbolo ila suru maola. Muse ko kyo mo kero ko da maso ale mi mafaye. Da son sile ka ke Allah mo fa muila. Ali ni ga like bo ala bato mende. Mo alla batonna ko baye kuma wa kala kena araye wa fembe maola arafaye aka alla bato to nyamu anini museko ndaso kisi bana la mento Chris na na temindo alla kila ire falanno kemo urafo bomo kisi bala es Chris musera fo atara burla atara duro ara kule bala so uyoli una ndike mo do Chris da fon moyo li bolo duuro katawo ke mo mafele duro mo ba wono ondi Yesu bi andra duro ala ko wande ma nyam fala la ko ela mo jema de ke ra Yesu ma anda fo tuzunga ya daso kisi ba dunu yaro Yesu yi mindi musema fi mola mo yi mimina yi maola wi mola mba ke yo li kula Yesu no afe kanyale no yisu kimadiama duro mo no yoli ondi Yesu nyininga anana hakeko Yesu ni jwa kawke kama soron Allah di famala alimo ma Yesu yinjala awumfe arenson mo jwa ka kuma Yesu ye anile kuma na mi awa ka ila ke liga kuma ni lalala ni va de mendo ai bila va ka tele san kolero itrafa na ka kude mbo isona Yesu ma awa ka yake ko ni ra yini ngabi ai yake da makulafa ni ra yini nga awa ko ke ye